Juah-juah, menjaka lapihin simbadia kan 5 Musa 33. Sinterang mading mate si Musa, pasulakan debata, ipasu-pasu mo bangsa Israel merkite katana bagen. Roh ngo Jehovah idalang sinanay, bincar ngo iya ibabo Edom, tos bagi matanyari jana ibendangi bangsa nai dalang paranay. Idengani 10,000 malaikat na ngo iya. Margolah ngo api kan kamuhunna, tuhu-tuhu ngo Jehovah, mangkakalangi bangsana ilanggami ngo karina kalak si inggot gabe milikna. Kita kene mo mersembah milebbe nenehna janah mengwei pati-patinna. Si wei mo patina si mereken si Musa harta bangsa en si mahargana kalohon. Tikan mertumpu Israel dekat kalak si mengulukan sa Jehovah ngo gabe raja umatna. Tersenget marga Ruben nina si Musa mo. Katarape ulang mo nung marga Ruben binasa kasi peoda piga bilangan na. Tersenget marga Juda nina ngo. Iya le Jehovah dengkohkon mo dilo-dilo Juda. Pesada mo kalaki balik dekat bangsana. Margeraha mo ko mengurupi kalaki ale Jehovah urupi mo kalaki meralokan musuhna. Tersengat marga Lewi nina mo. Markite urim dekat tumim ipatarar ngono ngo barkat mu tarap kala Lewi naposomo bujur jah setia. Ngoyoji kono kalaki imasa jana mersoal dekat kalaki ilai mul meriba. Setia ngo kalaki tabakono mengelebihi karinana lebih bagi kade-kade bak pertua iwei kalaki ngo pati-patinmu. Perpadananmu itepati kalaki. Ia jadi kalaki ngo umatmu menguei karina patinmu jana memelekan peleni babo langgatanmu. Ali Jehovah urupi mo asa mergogo mergai katarapeda lemo mo atemu mida perulan kalaki. Ripaskan mo karina musuh kalaki asa ulang terbaing kalaki ne keke. Tersengat marga Benjamin nina mo. En mo marga sini kekekalangan Jehovah. Ilang gami ngo kalaki mahar dekat berngin jana merian i tengah-tengah kalaki. Tersengat pemparan si Joseph nina ngo. Da pasu-pasu Jehovah mo tano kalaki merkite udan dekat merkite lai iteruh tanoh nai. Katarapai genap tahun mo i rat-ratan buah suan-suanenna, buah si merandal kalohon tasak ibanana. Katarape karina uruk nai sinuria nai dom hasil tano selo kalohon i. Katarape dak mol idomi tanoh na dekat nasa si merandal na kalohon. Jana ipasu-pasu mendai bahasa Jehovah. Si mengerana i rambah si mergola-gola hinai. Katarape sampur mo pasu-pasu idi pinampar si Joseph. Kumarna iya ngo pengulu i tengah-tengah dengan sebeltekna. Gego si Joseph lot bagi sada kerbo tonggal dekat bagi tanduk lembu tonggal meriar. Imo Manase si meribu-ribu dekat merpuluh-ribu Efraim. Itambihi ngo meduk bangsa-bangsa jana isasakan soh mi punca dunia en. Tersenget marga Jebulon dekat isasar nina ngo. Jana senang ukur isasar igenap undung-undungna. Idilo kalaki ngo bangsa-bangsa mi dalengna jana memelekan pelen benar ibekas ima. Dapat kalaki ngo kinibeak ilaut nai dekat ibas kersik silot arur ibiding laut nai. Tersengat marga Gad nina ngo. Terpoji mo di bata si pebelangkan ladang kalagat dak memang ngo Gad bagi sada singa lako memerengas betekan barang koling takal. Ibuat ngotano si merandalna bana sulang raja iberikan tabakalakima. Iulakan kalaki ngo karina. Perintah dekat patin Jehovah sinterang mertumpu pengulu Israel karina. Tersengat marga Dan nina ngo. Tos bagi sada singa bajar ngo dan nai merdigal keluar ibasan nai. Tersengat marga Naptali nina ngo.
Hukum natali idomi ngo dekat pasu-pasu bak masih ate Jehovah ladang itao Galilea nai sakat mi selatan. Tersengat mi marga Aser di nango. I pasu-pasu ngo Aser mengelampoi marga-marga si deban nakaterape gabe be kekelengan kaka anggina mo iya jana merandal ngo turah kayu jaitun itanona. Katerape ile geni mo karina kutana merkite pentu-pentu pengkeruhan besi dekat tembaga asa senang jana menak geluhna. Ale Israel o dalot debata bagi debatamu ilampaui ngo langit raya jana ibelus ngo hambun lako mengurubi kene soh mi aman sumendah ngo debata gabi pertundulundungan dene hot ngo ibatakana manoat kene. Ipilaus ngo musuh i hadapan dene nai jana ipasulak kene mengeripaskan kalaki. Nai marsenang-senang mo gelup nempar si Jakob i negeri dom page baklai anggurna jana ibaing merlai merkite hembun i langit nai. Sayurun tua mo ko ale Israel o dalot bangsa bagi kono ipalua Jehovah tos bagi pedang ba onding-onding ngo Jehovah bamu. Lako menjamotkan kono bak mereken kemenangan bamu merohan mo musuh-musuhmu mengido masih ate jana i perjati kono mo kalaki bagi mo lebe liasate